Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si algo o alguien me hizo daño en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo le hice daño a algo
o a alguien en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero. Si yo me hice daño a mí mismo en el pasado, consciente o inconscientemente, me perdono y me libero.